Good morning. Itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Imkong Longla. Minister Rural Development aru SIRD Mitshubo Jamir ba koise, state sorkar ba bishi jaldi revised Nagaland Municipal Act tu ani dibole ase. Tar pra alag alag organizations aru tribal bodies logote mil milap dibole onurodh korise, kile mane sorkar ba tai khan pra mangya sob dibole nohole sai dibole naparibo pare. Jamir ba sob stakeholders logote ketia revised act tu suru kuri dibo, tetia mil milap aru modot dibole onurodh korise. Clean election laga movement te kotha kuri Jamir ba koise ki movement tu khali election somoi 2 mohina karne rakhibo nalagi, kintu narukhi kena jari rakhibo lagi buli koise. State Election Commission ba tinta municipals aru 36 town councils te general elections rakhibole thakia laga election program tu cancel kuri dise. 14th Nagaland Legislative Assembly laga pohila session olop din agote ses hua te Nagaland Municipal Act, Repeal Act 2023 pra Nagaland Municipal Act 2001 tu pura hatai dibole karone pasoti itu ani dise. State Election Commissioner T Mabima Yanthan pra koise ki dusra orders khan nadia tak election tu cancelled thakibo. Naga maiki khan pra Nagaland Municipal Act, NMA 2001 hatai dia te object korise. Naga Mothers Association ba municipal election te open state level discussion to Nagaland University Kohima te jorga kuri somoi ekta resolution adopt kuri kena tai khan pra koise, itu hatai dia to thik kura nai, kile mane itu to thik consultation nohole civil dialogue na rakhi kena kuri dise. Tai khan pra ekta resolution adopt kuri kena NMA 2001 te mudop dia te itu laga sobse pohila amendment juntu pra urban local bodies te maiki khan karne 33% reservation di ase, itu milai kena saath dibole faisla korise. Itu logot assembly te issue te kotha bata kuri somoi duita maiki legislators pra awaz nolai kena thakia aru assembly te repeal bill pass kuri dia somoi object yani namunjur kuria nadikhai dia opor meeting pra mon munduk janaise. Ekta special series te Prime Minister laga Mann Ki Baat pra kotha khan nolai kena apni khan nimiti All India Radio pra ani di ase. Manu, awaz aro sita kotha kuria, itu apni aro ami khan sob laga Mann Ki Baat ase. Hoi, eneka ami khan Prime Minister para desh laga kororo manu khan logote hodai moina Mann Ki Baat program para juri kena thake. Itu chuli thakia series tu tai 100 episode April 2023 te khotom kuribole ase. Itu 31st episode te Mann Ki Baat laga utu kotha hunibo ahibi, juntu te Prime Minister para etia technology laga homoi te manu khan laga values tu dorkar kuri janai kena thakishe. Gandhiji para technology to humanitarianism opor namili kena ase, eneka biswas thakishe. Itu somoi para dunia bishi bodli hoi ahi ase, bodli hoi ahi ase. Kun bi technology nathakia dunia ekta to bhabana kuribo naparia hoishe. Hoile bi itu matlab nohoi ki manu khan laga values to nalagia hoishe. Jiwan te manu khan laga values aro bhabana nathakia to eku matlab nai. Itu nimite Mann Ki Baat episode broadcast 30th April 2017 te Prime Minister para manu khan aro society logot juri kena thakia issues opor mili kena thakibo lage, eneka onurudh kurishe. दोस्तों, जीवन में बहुत कुछ बनने के सपने अच्छी बात है, कुछ कर गुजरने के इरादे अच्छी बात है और करना भी चाहिए। लेकिन ये भी देखिए कि अपने भीतर जो ह्यूमन एलिमेंट है, वो तो कहीं कुंठित नहीं हो रहा है। हम मानवीय गुणों से कहीं दूर तो नहीं चले जा रहे हैं। स्किल डेवलपमेंट में इस पहलू पर थोड़ा बल दिया जा सकता है क्या? टेक्नोलॉजी से दूर खुद के साथ समय गुजारने का प्रयास, संगीत का कोई वाद्य सीख रहे हैं, कोई नई भाषा के 50 वाक्य सीख रहे हैं, तमिल हो, तेलुगु हो, असमिया हो, बांग्ला हो, मलयालम हो, गुजराती हो, मराठी हो, पंजाबी हो, कितनी विविधताओं से भरा हुआ देश है। Itu special Mann Ki Baat series tu hodai phujur sam laga khobor di hunibole pabo. Union Defence Minister Rajnath Singh pra koise India pra 2026 tak te defence equipment export laga target 40,000 crore toka dam tu pungjai dibole tayar ase. Tai pra koise defence export pra jua olop sal somoi te bishi uthi jua dikhi loise aru jua 7 sal pra 8 sal somoi te 900 crore toka thakia pra defence export tu etia 14,000 crore toka te pungjise. Minister pra Rising India Conclave Nai Delhi te jua kali kotha kura somoi itu koise. Singh pra sorkar laga mojbut approach aru dangor faisla te badhai dise, juntu pra simona khan bachai rakhi kena larai kuribole armed forces logote tayar kuri dise. koise, national security tu sorkar laga sobse ucha dorkar ase bili koi, defense sector te self reliance bonchibole pura mehenet kam tu kurise bili koise. Aru etia jari thakia First North East Cricket Development Committee Inter-State Friendship Tournament te Manipur aru Sikkim pra dangor jeet kurise. Toss jitia pasode pohila bat kuribole elect hoi kena Manipur pra 49.3 overs te 253 runs score kurise. Manipur team pra discipline bowling kuria tu Arunachal Pradesh karne bishi takra hoise, jontu pra 44 over te khali 120 runs pabole parise. Bikash Singh logote tai laga 74 runs knock karone man of the match award kuri dise. Dusra wala match te Sikkim aru Mizoram majo te Sikkim pra 38 runs te 136 score kurise. Second innings te Sikkim bowlers pra wickets khan jaldi loi kena Mizoram side logote 39 overs te 88 runs logote ulai dise. Paljor Tamang Sikkim logote tai laga 36 runs knock aro tinta wickets karne man of the match tu dise. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal din hobi.